ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Badong! Ayanmo? Umayka man ditoy kusina. Apay aya? Inka man gumatang dita tersena ni Mari Kuanang. Apay no sika koma ngay? Naa, kitkitaem nga aglutlutoak. Sika, nakatugawka laeng met. Ur-urayek ngarud a makalutoka. Kasapulak ngarud ti rekado. Isu ti mapanmo gatangen. Adtoy ti listaan dagiti gatangem. Ania? Rekado laeng, ilistam pay laeng met. Ania ti panagkunkunam kaniak, kabaw? Tapno saanmo a malipatan, a. Ania dagitoy inlistam ngay? Ay sus, dimo man maw-awatanen. Nakasurat dita, tipping alaya, dos nga asin. Wen, wen, saanmo nga ulit-uliten nga ibaga? Ayan aya paggatangko ngay? Dayta, 500. Ina. 500 ko naman. Mala, mapanakon. Darasem a! Umayak man gumatang iti arak ken sigarilio, Mare. Sabagay, aldaw met, isu a mabalin ti aglako iti arak. Apay, bawalen aya, Mare? No rabii laeng a bawal ti aglako iti arak. Aya, adtoy ti bayadko. Nay, adu ti kuartam ita a. 500 ko naman. Wen, Mare, inikkannak ni tuyangko. Igatangmo amin iti arak dayta, oy. Ay, ket wen a. Kasta ti panangdungngo kaniak ni tuyangko, Mare. Adda kadi kaduam ditoy paradaan, Kuarog? Awan, Tata. Napan nagitulod iti pasahero dagiti kakaduak a driver. Ay, ket aginumta. Wen a, isu met la gayam nga adda iggemmo nga arak. Ket paginumanta ngay. Idiay koma awan ti makakita kay. Dita likod. Awan ti makakita kadata dita. Mapanta ngaruden, tapno makaaduta. Mari Kuanang, nakitam ni Badongko? Ket no immay gimmatang iti arak ditoy tersinak. Arak ti immayna ginatang? Wen, Mare. 500 diay kuartana a kunana nga intedmo. Ay, naglokon daydiay a Badong. Apay aya? Linokonak manen. Rekado ti kunak nga umayna gatangen. Ay sus, ket arak met ti ginatangna. Ket sadino ngay ti nagturonganna, Mare? Kalpasan a gimmatang iti arak, nagdiretso met a nagna. Ay, sadino ngay ti pangbirokak kenkuana? Tata Badong, kasla nabartekak metten. Saanka pay a nabartek? Sige lang, shot, Kuarog. Nabartekak ngaruden. Agkunam a nabartekkan. Makakankantaak metten. Saanka mabalin nga agkanta. Amangan no adda makangngeg kenka. Apay aya no adda makangngeg? Ket nalaingak met nga agkanta. Mangngeg ni Nana Matuyang. Maammoanna nga addaak ditoy. Wen gayam ania. Ilemlemmengam gayam ni Nana Tuyang. Kayatko a talagan ti agkanta. Sige lang, aginumta. Bay-am dayta kanta-kanta. Ay, ket wen a, no isu ti kunam. Mare, saanka pay a nakaluto, kunam? Ay na, Mare, saan ngarud ta imbaonko ni Badongko a gumatang iti rekado. Ngem sabali met ti ginatangna, ket agingga ita, saan pay a nagawid. Ania ngay ti ginatangna? Arak kano, kuna ni Mari Kuanang. Ket saanka pay ngarud a nangan? Saan pay a, Mare, ta kasapulak ti laya, asin ken dadduma pay a rekado. Ay, no laya, kas kada asin ken dadduma pay a rekado, adda ditoy balay. Ikkanka lattan a. Ay na, agyamanak ngarud a no kasta, Mare. Ay, ginastos aminen ni Badongko diay intedko a 500. Ik-ikkamto met ngamin iti dakkel a gatad. Diay baria laeng a ti itedmo tapno saan a makapanunot nga agloko. Ay, siak sa metten ti nabartek, Kuarog. Kunam itay a saan a mabalin ti mabartek. Nagsakitak. Ay, nagadu met ngamin ti ininumtan. Pagkunam met a nabartekkan. Ay, makakankantaak metten. Agpadata ngaruden a nabartek, a. Ta kasta met laeng ti marikriknak. Ay, ket agkantatan, a. Wen a, pigsaanta ti agkanta. Aniat klase a tao daydiay a kumparem? Imbaonda laeng a mapan gumatang iti rekado, ngem sabali metten ti napnapananna. Asino ti dakdakamatem a kumpare? Ni Badong a. Agingga ita, saan kano pay a nagawid. Ha? Napananna ngay? Birbiroken ngarud ni Mari Tuyang. Ay, naglukon dayta a tao. Napan kano gimmatang iti arak dita tersena ni Mari Kuanang. Ay, kitaem man ti kasdiay nga aramidna. Imbes a rekado ti gatangenna, ngem arak metten. Napan siguro naglemmeng a naginum. Ay, dimo tultuladen daydiay a kumparem a. Naa, adda aya met inar-aramidko a kasta? Ibagbagak laeng, ta amangan no tuladem. Idi imbaonnak a mapan gumatang iti sabon, insublik pay ti bariam. Oh, oh. Ngem saan met a sabon ti ginatangmo. Ha? Ay, saan aya? Suka ti ginatangmo. Ay, adu ngamin ti pampanunotek, isu a nalipatak. Na. Isu a dinak ikumkumpara ken ni Pare Badong, ta sabali a. No saan pay laeng nga agawid ni Badongko, Mare, mapanakon agreport idiay pulis. Agawid daydiay, Mare, ay unayen a danagmo aya. Ket diay ngay 500ko, kasanon, inutangko pay daydiay idiay Bombay a diak pay nabaybayadan. Hindi ko na sana pinagmasdan. Na. Ang iyong ganda. Naa, mangmangngegmo daydiay, Mare. Wen, Mare, agkankanta met. Apay, dimo maibosisan? Bawat ngiti mong may gayuma. Ni met Badongko. Agjujuitda ken ni Kuarog, ket madlaw a nabartekdan. Sige, ta tuntunek no sadino ti pagkankantaanda, Mare. Idiay sa met laod. Saan, Mare. Idiay daya. Idiay sa abagatan, Mare. Idiay amianan siguro, Mare. Na, nagrigat met a tuntunen, Mare. Makaulaw. Ay, nabartekdan sa. Tungan, adda nangngegko nga agkankanta itay. Adi aya? Kasangsangpetko la ngamin ta nag-itulodiak ti pasaheros idiay ili. Tuntunek man no naggapuan dayta nga agkankanta. Saan pay ngamin ket a nagaw-awid ni Tatam a Badong? Diak met laeng nakitkita isuna. Ken no naginumdan sa ken ni Kuarog? Diak met nasangpetan ni Shep. Awan met ditoy paradian. Ngem, adda met ditoy tricycle na nga nakaparadi adtoy nga. Mala, ta innak biroken ni Tatam a Badong. Ye, babay-amon. Ta no makitak ni Tata Badong, ibagak nga agawid nga dagus. Kuarog! Kuarog! Agriingka! Apay aya, Tata Badong? Saan kadi nga agkankanta itay? Ket wen, nalpasenna diay kantata. Damagek ngarud kenka no nalpasen. Nakaturogak metten. Ay, saan sa pay nalpas ti kankantaenta? Psst! Dimo pigsaan ti agsao, Tata Badong. Adda maangotko nga umas-asideg ditoy ayanta. Ay, sus. Amangan no ni Nanam a Tuyang daytan. Aglemmengka ngaruden, a. Sadino ngay ti paglemmengak? Ditoy sirok ti lamisaan a pagin-inumanta. Sige, sige. Partakam, umas-asidegen ti maang-angotko. Dina ngata makita ni Tuyang. Basta ditaka lattan sirok ti lamisaan. Awan ti makakita kenka dita. Adda magic dayta sirok ti lamisaan. Uy! Addakayo gayam laeng ditoy nga. Shh! Dimo pigsaan ti agsao, Tungan. Ay, wen ania. Way! Aglamlammang met ni Tata Badong dita sirok ti lamisaan. Ay, kunamin no ni Nanam a Tuyang ti umas-asideg. Ay, ket no birbirokennaka. Ay, innak man ibaga nga addaka ditoy likod ti paradianmi. Ay, saan a tunga. Ag-awitka kanon. Ay, diak kayat. Aginumtayo pay. Ha? Mapanka gumatang iti arak nga inumentayo. Ikkanka iti kuarta. Ngem dimo ibagbaga ken Nanam a Tuyang, a. Ay, sige, sige, sige. Agurayka, ta itedko kenka diay gatangmo. Adu ti kuarta ni Tata Badong. Oh, kagawad, gumatangak man. Ay, apay nga itaka la a makita? Umayka man dita, Tong-an? Oh, ay-ayabannaka ni Kapitan. Ay, apay ngay, Kapitan? Saankansa met a makitkitan. Agpaspasadiak gayam. Ay, ania gata ngem? Mabisinak ket. Itayak pay nga agur-uray iti mangilibre kaniak. Gumatangka man iti meriendata, Tong-an. Kua ngay, Kapitan? Kagawad Kuanang, adda mangilibre kaniakon iti merienda. Ay, ket suerteka, a, Kapitan. Ay, ilibrek ni Kapitan iti merienda, kuna man. Ay, salbag. Ayanna ngay diay imbaonta a gumatang iti arak? Wen ngarud, Tata Badong. Nagbayagen a napan gimmatang. Nayaw-awansa met, tay. Amangan no naitulad met kaniakon. Kayatmo a sawen, nayaw-awanka met? Napan gimmatang ngem binukbukodannan. Ha? Amangan no kasta nga agpayso. Binantutrinak, a. Kas met laeng nga iti inaramidmo ken ni Nana Tuyang. Malaing kasuroten, Kuarog. Ay, nagmayat no adda mangilibre kenka iti merienda. Ay, mayat a nga talaga. Kanayonak nga agistambay ditoy tersena ni Kagawad Kuanang. Ngem ita laeng nga adda nangilibre kaniak. Ay, siak dayta, Kapitan. Ni Kuarog ngay, umay met koma ta agpalibreak kenkuana. Ay, wen. Sabagay, adda pay met ketdi kuartak. Hoy, Tong-an! Ur-urayendaka ken ni Tata Badong. Ay, wen gayam. Ania nga wen gayam, Tong-an? Imbaonmi ni Tong-an nga umay gumatang iti arak, Angkel. Imbaonyo? Imbaonmi ken ni Tata Badong. Ayanna dayta a Badong? Ha? Kua. Itay pay a birbiroken ni Tuyang. Ha? Ay, kua. Kaduak nga agin-inum, Angkel. Ay, ayanna, ta ibagak nga agawid. Agdandanag ni Mari Tuyang. Ay, di nagkuyuden a, pare. Bay-am a magnaak nga agawid. Nasken a guyodenka tapno mapilitanka nga agawid. Ay, diak pay ngarud makaaw-awid, pare. Na! Saanka a makaaw-awid ket ni nasipngetan? Wen, napudot pay laeng ti ulo ni Tuyangko ita. Ay, basolmo. Apay ngamin a dimo ginatang ti ipagpagatangna? Ha! Addatan ditoy balaymi, pare. Na. Ay, Mare! Hu! Addan ni Pare Badong! Ay, agyamanak, Kapitan, ta inyawidmo ditoy balay ni Badong. Wen a. Ket panawannak lattan, pare. Ay, ania pay ngay ti aramidek? Ay, pang-urinnak ni Tuyangko, pare. Da. Dinak la ket maisalakan, ay. Ay, ket basolmo gayam. Ay, di tanggapenmo ang dusamo. Umunegkan, Badong. Ha? Saankan nga agung-unget kaniak, Tuyang? Umunegkan, kunak. Ay, sus. Sus. Delikadokan, Badong. Agsaganakan. Rekado diay kunak a mapanmo gatangen, ngem sabali met ti nar-aramidmo. Ay, kua, nayaw-awanak ngarud, Tuyang. Ania nayaw-awan? Narigat kadi a biroken diay tersena ni Mari Kuanang? Ket adda laeng met dita sangoanan ti balay. Ay, wen ania? Na, ta mapanmo pay la tan-awan. Sigsiguraduek laeng a dita ti ayanna. Kaska la mangluklukaw. Ha! Inton maminsan, saankan nga ibaon a mapan gumatang. Ta apay ngay? Sika ketdi met, naminsanak laeng met a nayaw-awan. Sikan ti agluto, ta siak ti mapan gumatang. Nay, apay ngay? Baliktad sa, a. Rumbeng laeng, sayang ti kuartak no sika ti ibaonko. Kasta, Badong. No ania ti imbaon ni Nana Toyang kenka, isu ti aramidem tapno agkinnaawatankayo latta. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.